Makkaroba tau peameng. Makkeda gurutta, "Yakko de' topa nammitti darane tolo-koloe muillau doang ko ri Puang Allah Taala, ko maggessai pisoe, yoloi lettu iyatu naiya mitti'na, silettukengngi pahalana karobamu." Iyatu doa pappalampe sunge. Yang kedua, karena itu mandinya para wali di hari Jumat. Jadi, cukup pakai saja dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Iya bawang na tabaca, kapitu ko ele, ko pura massempajang subuh tabaca kapitu. De' nakennaki petenna ko lino. Fitnah dunia tidak kena. Yang kedua, de' nakennaki musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpa itu diangkat ke langit. Kemudian yang ketiga, dia akan dipanjangkan umurnya. Kemudian yang keempat, iyatu tauwe toli masagena pappeneddinna, dimudahkan urusannya. Kemudian yang kelima, dia akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Yang keenam, dia akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Kemudian yang ketujuh, dia akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Itu janji Nabi kepada umatnya yang membaca. Engka tu istilahna, engka makkeda dua ayat yang hilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, seluruh hadirin wal hadirat, tamu undangan, hadirin jamaah Maulidin Nabi yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus para pengurus masjid, para imam dan pegawai syara, Pak Ketua Pembangunan, tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah Maulid yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iya kesempatangnge, engkaki hadere sikira-kira untuk mengenang sekaligus sebagai tanda kesyukuran ri engkana Puang Allah Ta'ala napancaji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitongenna peringatan Maulid e engka ijama, itu merupakan tanda kesyukuran. Jadi, talai iya jama-jamangnge sebagai tanda kesyukuran. Apa iya tu Nabitta leang-leang memetto. Magi naleang? Nomoro siddi, alena nonroi sininna malaeka'e sibawa nabie massalawa, padahal alena paccappureng jaji. Yang kedua, mariomi lagi kapere'e jaji Nabitta diringankan siksaannya pada setiap hari Senin. Jadi, di situlah mukjizat Rasulullah. Kemudian, Nabitta yang diperingati itu adalah kelahirannya. De tu gaga tau okko lino iperingati kelahiranna, kecuali Rasulullah. Iyako na tau panrita, wali, yang diperingati itu kematiannya. Makanya engka istilah haul. Jadi, yasengnge haul adalah 1 tahun kematian. Jadi, tania kelahiran. Iya Nabitta yang diperingati adalah kelahirannya. Aga maknana? Itu sebenarnya wasiat. Makkeda iyaro Nabitta tidak pernah mati untuk umatnya. Makanya Rasulullah mengatakan, "Siapa yang datang menziarahi makamku ketika aku wafat, maka pasti dia menziarahiku sebagaimana aku hidup. Dan siapa yang bersalawat kepadaku, nanigi-nigi tau massalawa lao ri Nabitta, maka ada dua malaikat yang diutus oleh Allah. Satu yang mengantar salawat itu sampai kepadaku, dan satu yang tinggal di makamku." Jadi, iyatu ampai sininna tau engkae massalawa lao ri Nabitta, itu barakka loppo, karena pasti sampai salawatnya. Salawat apapun, yang penting salawat. Makanya engka naseng tau panritae salawat pokok, istilahnya salawat yang hanya sepotong. Itu tidak pakai Sayyidina. Makkeda bammi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Kega wettu dipake? Sebenarnya banyak, tapi saya tidak mau sampaikan semua. Onronna salah satu dipake ketika ada gangguan jin, itu bisa dipake. Iyanatu ampai narekko engka anjing, asu ya, kadete asu mabbokka, engka tu biasa makkeda, "Au." Sebenarnya yang dibaca itu cukup, "Allahumma salli ala Muhammad, ala Muhammad," itu pasti diam. Itu dipakai. Jadi, iyatu salawat e maddupa-dupang. Engka to salawat biasa yangkalinga cukup ketika apa, dalam Maulidul Barasanji, dalam Mahalul Qiyam, katu nabaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Adik-adik kita dari pesantren pasti pelajari. Kenapa dia pakai bukan Allahumma salli? Magi napake sallallahu itu fi'il madi, bentuk lampau, bukan fi'il mudhari. Padahal salawat itu rata-rata fi'il mudhari, sekarang dan akan datang. Jadi pake Allahumma salli. Magi tania Allahumma salli napake. Magi na langsung mengatakan sallallahu ala Muhammad, itu bentuk lampau. Iyana yaseng salawat nurun Muhammad. Nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta, nassalawa memeng na Nabie sibawa malaikae. Maka salawat para nabi dan malaikat sebelum jasadnya Nabi dilahirkan adalah sallallahu Muhammad. Ini mesti tabedakan. Jadi makkeda te magi nengka salawa leang-leang. Kenapa dia pakai bukan Allahumma salli? Iyanatu napake tau panritae untuk mempertajam mata batin. Iyako bicara tassaupu'na makkeda, iyanaro salawa'na rahasiae. Nasaba iyako watakkalewe tubuh kassara, engka nyawa, engka ruh. Ruh idafi, ruhul kadim dengan ruhul haya, kemudian engka rahasia. Ruh itu datangnya dari Allah, napas ini adalah sebenarnya saksinya. Kemudian watakkalewe pole okko tanae, tapi rahasiae itulah dari Nurun Muhammad. Itulah makna kalimat, "Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk." Seandainna tania iko Muhammad, akkatellui napakkoling, degaga sewwa-sewwa upakangka ri lebo'na iya tanaewe. Nabi Adam bersalawat, cuma kadang orang tidak pakai. Makanya itu salawatna Nabi Adam, iya ko bangngi tae nipake. Yako makkedai pabbangnge, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," kita baca, "Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah." Saya baca dalam beberapa kitab itu ternyata berbeda. Engka bacai marhaban bika ya habibi, engka bacai marhaban bi zikrillahi ta'ala, engka bacai raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu ada tiga versi. Kegi-kegi meta pake. Iya ko makkedai pabbangnge, "Asyhadu an la ilaha illallah," tapasitumpui duae kanukku indo limatta, nappa timmo ukku ingetta. Tabacai, "Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah," kemudian usapkan ke mata tiga kali. Nabi dalam hadis mengatakan, "Siapa yang ketika disebut namaku dalam azan, kemudian membaca doa ini, maka dia tidak akan buta matanya hingga dia meninggal." Jadi, ko ciaki makkacamata iyaro tapake. Tapalani? Ah? Kalau tidak hafal itu pakai yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula." Tapala'mu iyaro? Ah, kalau hanya kalau hafal, alhamdulillah. Nabi katakan begini, siapa yang membaca, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, itu dalam hadis. Tujuh atau tiga. Nabi dahulukan tiga kali dia baca atau tujuh kali di waktu pagi dan petang. Ele sibawa areweng. Makkeda Nabitta, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga langsung masuk ke kalbunya. Ini ilmu, Pak. Jadi nigi-nigi baca iya akkatellue atau akkapitu ko elei sibawa ko arewengngi, maka Allah akan meniupkan angin dari dalam surga langsung masuk ke kalbunya, sehingga dia merasa tenang dan tidak pernah merasa susah. Kenapa ulama masalah besar dia hadapi, tapi dia hanya tenang, kadang senyum? Karena memang Allah mengkoneksikan kalbunya dengan angin dari di surga. Mega tu tau cedde-cedde masussa, cedde-cedde macai, cedde-cedde masumpa pappeneddinna, cedde-cedde coddo. Kenapa? Karena dia tidak membuka jalur kalbunya dengan surga. Iyanatu nakkeda tau panritae, "Patamaiwi anginna suruga atimmu." Kega namassu? Baca kalimat ini. Ini hadis Nabi, hadis sahih. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula." Salasa marrat, akkati katellu, atau bisa dibaca tujuh kali, kata Nabi. Saya yang saya amalkan pribadi itu tujuh kali. Karena itu angka tujuh itu ada hikmahnya. Cuma saya tidak mau buka ilmu hikmah. Saya kemarin dapat satu kitab, ini sangat luar biasa, Pak. Itu dalam kitab Kanzun Najah was Surur yang ditulis oleh Imam Abdul Hamid Al-Qudsi. Syekh Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Ulama ini dianggap sebagai, diangkat sebagai guru besar di Makkatul Mukarramah. 9 tahun di Mesir, 11 tahun di Syria. Kemudian masuk ke Mekah 13 tahun. Kemudian ke Jawa 9 tahun. Masuk ke Sulawesi Selatan 3 tahun 8 bulan. Baru kembali ke Jawa. Kenapa orang tua dulu kita itu banyak tahu ilmu hikmah? Karena masternya ilmu hikmah pernah datang ke Sulawesi Selatan. Itu mengajar kepada ulama kita. Iyanatu ampai tau matoatta riolo, mega ladde paddissengeng napahang, padahal sekarang orang tidak temukan. Mega tau panrita makkokkoe de naruntu'i, mega ustaz de nalolongeng iyaro. Magai? Karena yang pernah mengajar adalah ilmu hikmah paling tinggi yang menemukan adalah Syekh Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Beliau ini menulis 1838 kitab. Bayangkan itu, 1838 kitta noki, kemudian baru meninggal. Ini ulama besar. Termasuk tadi salah satu kitabnya Kanzun Najah was Surur. Iyana kitta bahasi, biasa tangkalinga engka istilah cappu araba. Itu cappu araba. Hari Rabu terakhir di setiap bulan. Padahal sebenarnya itu keliru. Yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi adalah hari Rabu terakhir di bulan Safar, bukan semua bulan. Jadi cappa'na uleng Safar, Araba paccappureng. Itu dia tulis itu. Bahwa Allah menurunkan 320.000 bala dari Lauhun Mahfuz ke langit-langit dunia pada hari Rabu terakhir di bulan Safar. Iyanatu nakkeda tae, maja yola mappabbotting, maja yonroi mappammula. Narekko cappu Arabai, nasaba magai Allah menurunkan 320.000 bala, tapi itu hanya di bulan Safar. Bukan semua bulan. Cuma kemungkinan tomatoatta riolo de nulle mapalai, makkada uleng siaga, sehingga dia pukul rata. Pokoknya semua Rabu terakhir. Nah, ini nih yang jadi masalah. Itu penting saya sampaikan. Makanya, lalenna sitaung itu turun bala di situ. Dan itu dia tulis dalam kitabnya. Saya juga pernah kenal istilah pemmali. De wissengngi tau barue napake ga. Kalimat pemmali itu adalah kalimat pengganti bid'ah, kafir, murtad, musyrik. Itu penggantinya. Jadi, de nakkada bid'ah, tapi apa yang dia pakai? Pemmali. Coba. Karena istilah pemmali itu mengandung tiga unsur. Bisa dia haram, bisa dia makruh, bisa dia mendatangkan mudarat. Aga naseng? Pemmali sanre okko daun pintue. Toh? Tidak boleh sandar di daun pintu. Kenapa? Coba buka kitab Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari dalam kitab Akhlakul Libanin. Hadis Nabi, hadis sahih. Delapan perbuatan yang menolak datangnya rezeki selama 40 hari. Salah satu dari delapan itu adalah bersandar di daun pintu. Itu hadis. Dan itu Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari adalah, kenapa dikenal dengan Hadratus Syekh? Karena dia hafal Kutubus Sittah. Coba, kurang lebih 600 haddesa napala, sehingga dia bisa memilih mana hadis yang sahih, mana yang lemah. Bayangkan, di luar kepala, 600.000 hadis Nabi dia hafal. Sehingga, naoki-oki lalenna kitabna. Itu sebenarnya kitab ini dipelajari di Madrasah Ibtidaiyah. Itu Akhlakul Libanin, bab terakhir, delapan perbuatan, kapang mupigaui, 40 essona itolak dalle'mu. Itu hadis. Yang pertama bersandar di daun pintu, yang kedua membuka jendela sesudah sholat asar, yang ketiga menggunakan pakaian yang sementara dipakai sebagai lap. Mattangangi pake baju jini yang lullukeng. Kadangkala cangkiri lullukeng pake dasterta, itu menolak rezeki 40 hari. Itu hadis Nabi, Pak. Banyak perempuan yang kena. Iya. Istilahna tomatoatta riolo pamali. Kemudian, saya juga pernah dengar, ini banyak. Pemmali ipabbenni sessae, saliweng bola. Itu ada dalam kitab Ianah. Siapa yang menyimpan cuciannya di luar rumah dan bermalam, maka jangan dia menggunakan pakaian itu kecuali dia mencuci kembali. Karena di situ jin sudah bermalam dan itulah sumber datangnya penyakit. Coba, itu hadis. Coba. Makanya, tomatoatta riolo istilah pamali napake nasaba de nissengngi makkeda haram, makruh, atau bagaimana. Jadi makkeda bammi pemmali, nasaba de na tersinggung te ko makkeda pemmali. Iyami ko makkeda bid'ah, engka cappa'na naraka. Ini yang banyak sekarang. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah. Nasaba makkeda kullu bid'atin dalalah. Semua yang mengada-ngada itu sesat. Semua yang baru tidak pernah dilakukan oleh Nabi, tidak pernah dicontohkan. Ya ko makkeda ko de nengka napigau'i Nabitta, de nengka nacontohkangi Nabitta, jangan pernah pakai kacamata. Makkeda lino, bukan, kacamata itu bukan dunia, karena dia dipakai membaca Al-Quran. Coba. Ini sederhana, Pak. Tidak dia pisahkan, ada cabang pokok ajaran, ada inti pokok ajaran. Cabang pokok ajaran itu pakaian, inti pokoknya menutup aurat dan hiasan, itu yang Islaminya. Tapi kalau tradisinya modelnya apa? Kalau orang Jepang pakai kimono. Kalau kita di Eropa, bagian Eropa pakai jas. Yang penting tatutui auratta, itu sudah islami. Itu penting ditahu. Itulah inti pokok ajaran. Songkok ini bukan ajaran Rasulullah. Ya songkok upake. Ya kongka tau makkeda songkok pakaian Islam, itu keliru. Nasaba songkok ini Soekarno yang perkenalkan. Makanya ditulis songkok nasional. Di zaman Soeharto, narekko engka menteri ilantik, mau Kristen, mau Protestan, tetap harus pakai songkok hitam. Harus, karena dia pakaian tradisi budaya di Indonesia. Soekarno yang perkenalkan. Masuk ke pesantren, dirubah namanya. Tania songkok, aga? Kopiah. Itu. Bendanya tetap sama, tapi dirubah namanya. Penutup kepala. Magai, dalam agama dibolehkan menggunakan penutup kepala supaya rambut tidak turun ke jidat pada saat kita sujud. Imam Asy-Syafi'i dalam fikihnya mengatakan, tiga helai rambut, tellu lampami ulua, no okko linroe, pada saat kita sujud dalam sholat menjadi pelapis bagi laki-laki, bukan perempuan. Bagi laki-laki, maka makruh hukumnya. Pakai songkok, tapi yakko tau gondolo, aja nata songkok. Makeliru yang mengatakan, ya nangka tau massempajang de nasongkok, makerroi sempajanna, itu keliru. Itu harus ditahu fungsinya. Kalau perempuan satu lembar rambutnya kelihatan, itu mutlak batal sholatnya. Bukan karena menghalangi, tapi rambut wanita adalah aurat. Dan syarat sahnya sholat menutup aurat. Makanya hati-hati ibu-ibu. Ini yang bahaya. Makanya kalau kita, saya tidak mau bahas fikih. Kalau fikih itu agak berat. Kajian agama saya mengatakan kenapa berat, karena di situ khilafiyah banyak. Saya dipanggil untuk berikan hikmah maulid. Intinya begini. Saya kembali tadi, salawat dibaca supaya tidak buta. Kalau tidak mampu pakai itu tadi, pakai yang kedua. Pada saat berwudu, iya ko majjenneki, pada saat membasuh muka, tabukkai matatta. Jangan ditutup. Jadi, iya ko majjenneki, ko majjulu matai, aja tatutui matatta. Biarkan dia tersentuh air. Maka mata itu akan terjaga terus. De tamabessa buta. Iya ko de tulle pake iyaro, pake yang ketiga. Iya ko mangajiki, tiba pada ayat, "Innallaha sami'un basir." Nadapi iyaro yae, tatenre'i kedua ibu jari, pake indo limatta, tatenre'i iyaro yae ko korangnge. Kemudian angkat, masukkan ke langit-langit. Kemudian letakkan di kedua mata. Baru baca la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Kemudian terus ke belakang, baru tindis. Iya ko maddengngo iko tatenre'i doccilitta, kemudian baca salawat satu kali. Aga hikmana? Makkeda Gurutta Syekh Bisri, tidak akan buta matanya dan tidak akan tuli, dia akan meninggal. Dena baruba parengkalingae sibawa pakkita. Itu barakka'na itu, Pak Bu. Dan itulah yang diamalkan oleh para ulama kita, sehingga pendengarannya kuat. Cuma kadangkala idi ko mangajiki, na dena namanessai baca korangnge, mellini kacamata, itu keliru. Ko dena manessa tita korangnge, berdoa kepada Allah, sholat sunnah hajat dua rakaat, kemudian minta kepada Allah, "Ya Allah, sempurnakan penglihatanku kembali untuk membaca Al-Qur'anmu tanpa alat." Itulah yang dilakukan para ulama kita, sehingga dia tidak pakai kacamata. Yo, pu idi langsung praktis nah. Nah, insya Allah dikembalikan itu. Tapalak mero to? Tapalak niro. Ini yang paling pendek. Makanya ini sebenarnya masih tataran salawat kepada Nabi. Kalau Sahih Bukhari, Muslim, salawat yang paling afdal kata Nabi, iyanaritu salawat pada tahiyat terakhir dalam sholat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, yang pakai Sayyidina, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Itu salawat yang paling sempurna, kata Nabi. Tapi apakah salawat yang lain dilarang? Tidak. Karena engka sahabatna Nabitta baca salawat, kemudian Nabi mengatakan, "Engkau diampuni karena engkau membaca itu." Ini penting. Makanya salawat itu banyak, Bu. Mega ladde. Termasuk tadi yang saya baca, salawat tibbil qulub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu salawat untuk penyembuhan. Ini kadangkala saya dalam kitab Qawaidul Basmalah fit Tasawufi wal Hikmah, itu ada dijelaskan oleh ulama kita apa kaidah-kaidah termasuk basmalah dengan salawat ini. Sebenarnya itu bismillah ada 27 basmalah. Jadi 27 bismillah. Salawat itu ribuan, karena banyak ulama yang menemukan salawat dengan mimpi ketemu Rasulullah. Termasuk Simtud Durar itu kan sebenarnya salawat. Jadi ada satu ulama itu yang mimpi ketemu Nabi. Kemudian dia menghadapkan kepada Rasulullah, "Saya menulis satu syair untukmu ya Rasulullah." Kemudian setelah dia baca, Nabi tersenyum. Nabi tersenyum dan menganggukkan kepalanya, dan dia minta izin untuk menulisnya. Sehingga lahirlah buku Simtud Durar itu. Jadi ini penting. Jadi iya tu tau panrita e, Pak, beda. Sekarang orang melemahkan hadis hanya karena pembacaan. Ulama dulu melemahkan hadis karena mimpi ketemu Nabi. Itu beda. Makanya Hujjatul Islam Imamul Ghazali aga naseng. Ketika muridnya bertanya, "Wahai Imam, saya menemukan hadis di dalam kitabmu, itu ada hadis yang saya tidak pernah baca dan temukan di ulama yang lain. Engka haddesa okko kitta Ihya Ulumuddin, itu tidak ada di kitab lain. Ulama lain tidak pernah sebutkan." Aga naseng Imamul Ghazali, "Saya tidak menulis satu pun hadis dalam kitab Ihya Ulumuddin kecuali saya sudah hadapkan langsung kepada Rasulullah." Lebih 200 haddesa okki laleng kitab Ihya Ulumuddin, berarti 200 kali lebih Imam Asy-Syafi'i, Imam Ghazali mimpi ketemu Rasulullah, kemudian jadi kitabnya Ihya Ulumuddin, sehingga dianggap itu kitab tasawuf monumental. De nakkada malemma, ko de napura nasiruntu Nabitta secara mimpi. Melalui mimpi, walaupun ketemu secara kasat itu ulama iyakan. Dan banyak yang mengalami itu. Iyatu ampai Bapak Ibu sekalian, tau panrita rioloe ulama tongeng. Magai, malamu pahanna, makanja akhlakna, dekat dengan Allah. Tapi yang sekarang, taniana tau panrita mega. Aga pale, tau magala mani mappangewang. Iya. Maega makkokkoe magala mappasala. Cedde-cedde bid'ah, cedde-cedde musyrik. Semua amalan kita disalahkan. Ini kan banyak, tapi saya bukan waktunya untuk saya bahas itu. Saya sebenarnya di Sidrap itu sudah lelah. Makanya di Sidrap kita berinisiatif panggil semua pengurus majelis ulama. Ada dari Wahdah Islamiyah, ada dari Muhammadiyah, ada dari Al-Irsyad, kemudian ada dari Nahdlatul Ulama. Panggil semua, kumpulkan. Setiap dua kali dalam satu bulan datangi masjid. Kita keluar, datang ke masjid, bersilaturahmi. Kita beri nama RDPU, Rihlah Dakwah Pencerahan Umat. Jadi disuruh orang satu ceramah dari pengurus MUI, kemudian semua jamaah diminta bertanya. Pokoknya apa yang mau ditanyakan, tanyakan. Dari Wahdah naik jawab, dari Muhammadiyah naik jawab. Supaya masyarakat tidak bingung. Ini yang salah, ini yang salah, ini yang salah. Kalau datang semua penceramah baru dia sampaikan, oh, engka memang tope makkoro, oh, engka memang tope makkoe, engka tope pendapat. Sehingga dia tidak mudah mengkafirkan orang. Ini penting. Jadi, dan ternyata pengaruhnya luar biasa, Pak Bu. Ya biasa ko de na bismillah imangnge, engka de memaccio. De na kunnu imangnge, de memaccio. Engka to ko kunnu imangnge, de memaccio. Ini ndak mau jadi makmum. Ada juga ko kunnu imangnge, de nakkai limanna. Dia berdiri saja begini. Padahal dia mengatakan makmuman. Menjadi masalah. Nah, itu makanya dibahas dalam kaidah. Makanya itu pembahasan agama ya, Pak, Ada yang kayaseng kajian Islam, itu kajian hukum. Dari situ lahir mazhab Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambali. Ulamanya dipanggil dengan sebutan fuqaha. Itu perbedaan pendapat muncul di situ, tapi tidak masalah. Magai? Nasaba Allah mengatakan, "Walizalika khalaqahum." Makko memang tokkoro ipancaji, tidak satu pendapat. Kajian di atasnya masih ada satu tingkat. Aga? Kajian iman. Ulamanya dipanggil murabbi, mazhabnya ada Mu'tazilah, ada Jabariyah, ada Qadariyah, disebut dengan ilmu teologi. Tadi di bawah ilmu fikih. Naik lagi satu tingkat di atasnya, namanya kajian ihsan. Mazhabnya juga ada, ada Khalwatiyah, ada Saktari, ada Saksiliyah, kemudian ada Khalwatiyah Sammam, ada Khalwatiyah Yusufiyah, ada Qadiriyah. Itu sebenarnya mazhabnya, ulamanya dipanggil dengan mursyid. Itulah sebenarnya tingkatan-tingkatan kajian agama. De nawedding kajian fikih, laipatama ko kajian tauhid. De nawedding kajian tauhid, dikasih naik dalam kajian tasawuf. Itu berbeda. Iyana namega rancu makkokko apa, paccarama bahas fikih napatamakki tauhid. Sehingga berbeda pendapat pada ko beda selleng. Beda pilihan presiden, kayak sudah kafir dengan non-muslim. Pilih Prabowo, itulah Islami. Pilih Jokowi, itu kafir. Tapi Prabowo lari ke Jokowi, semua diam. Kan makkiro. Nasaba kajian fikih napatama ko tauhid. Ndak boleh. Kajian tauhid diturunkan ke fikih, masalah juga, mudah mengkafirkan orang. Inilah yang muncul banyak. Nah, jadi kajian fikih, fikih, kajian tauhid, tauhid, kajian tasawuf, tasawuf. Makkeda aga bedana, Pak Ustaz? Dalam ilmu fikih yang membatalkan wudu, menyentuh kemaluan tanpa pelapis, bersentuhan kulit laki-laki dengan perempuan, keluarnya sesuatu dari dua jalan, itu membatalkan wudu. Dalam tasawuf, berbohong membatalkan wudumu. Karena wudumu sudah kotor. Coba, dalam fikih boleh berwudu di dalam WC. Dalam tasawuf, mana mungkin tempat kotor kau tempati bersuci. Dalam fikih makruh hukumnya berwudu dalam keadaan tanpa busana atau telanjang. Dalam tasawuf, di mana adabmu di hadapan Allah ketika engkau bersuci? Beda. Ilmu fikih, yakko malasai, berobat. Karena tidak ada penyakit yang diturunkan oleh Allah, degaga pabburana. Dalam tasawuf, orang yang sakit berobat itu tidak bersyukur. Itu kufur nikmat. Karena Nabi mengatakan, "Siesso siwennimi nakenna lasa ummakku, sitaung dosana nalegga Puang Allah Ta'ala." Makanya dia tidak berobat. Sukkuru'mi ko malasai. Beda tasawuf, beda fikih. Kalau fikih, makan di warung, yang penting bayar. Kalau tasawuf, jangan makan sebelum bayar. Bayar dulu baru makan. Coba, itu beda. Jadi, iyako mabbicara tasawuf, itu berarti adab. Iyako adab, tinggi kedudukannya. Tania antara halal dengan haram, tapi apakah pantas atau tidak. Meludah menghadap ke Baitullah itu tidak boleh bagi seorang sufi. Mana mungkin kau menghadap ke tempat ibadahmu kemudian engkau meludah? Coba. Ko tasawuf nabicara te, matanre tu. Ini yang menjadi masalah. Bahkan engka gurutta tidak pernah minum di pesawat. Tidak pernah minum di kendaraan. Apa prinsipnya? Narekko lari otoe muminung, pada ko minum ko sambil berjalan. Itu tasawuf. Saya kuncinya begini, kalau orang sudah cinta, Pak, ya ko engka anak dara, sipoji ladde sibawa kalloloe, makkeda bami te itu anak dara, ucecca ladde wita warna kuningnge, de nengka nasandala ridi lao siruntu canrinna. Padahal dia tidak larang. Tapi kenapa? Dia tidak suka. Makruh dengan haram bagi ulama sufi itu sama saja. Yang pakai istilah makruh haram itu hanya ulama fikih. Tapi dalam tasawuf tidak ada. Pokoknya segala sesuatu yang tidak disukai oleh Allah, jangan lakukan. Yang tidak beradab jangan lakukan. Kalau fikih masih boleh. Oh, ini makruh, hanya melanggar sunnah. Oh, ini mubah. Itu yang cari-cari hukum, itu fikih. Gitu. Ini nih yang makanya ulama sufi itu tidak menyalahkan orang. Dia cuma tunduk, mudah-mudahan ya Allah ini tidak keliru. Maka itu seperti Habib Lutfi bin Yahya pernah kita temukan menyalahkan orang. Itu tawadu sekali orangnya. Gurutta Habib Puang Makkah, mursyid tarekat Khalwatiyah Yusufiyah Al-Makassari. Itu sangat sejuk ketika dia ceramah. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Itu luar biasa beliau. Itu ulama. Ini itu menjadi panutan kita. Tapi mega tau paharang itu, ilmu tasawuf itu tidak ada, bid'ah. Padahal Nabi ke Gua Hira sebelum menerima wahyu, apa yang dilakukan? Dia mengasingkan diri untuk lepas dari kehidupan dunia. Hanya fokus menenangkan diri, baru Jibril bisa datang kepadanya. Coba. Nah, ini penting, Pak. Makanya aja, maderri ka tia makkeda, aja mupasalai ko depa mudapi. Imam Ghazali mengatakan, jangan mengatakan tidak ada dalilnya kalau kau belum hafal 600.000 hadis Nabi. Kalau kau sudah hafal 600.000 hadis Nabi, baru kau bisa bicara mengatakan tidak ada dalil. Kenapa? Karena kau sudah hafal semua dalil. Tapi ya ko 100 mi sebbu haddese muapala, makkeda dega haddese na aja muka pau-pau. Iya, itu sederhana toh. Iya ko engka tau, Pak, makkeda dega dalilena, tanai kada siaga ni haddese muapala. Ini yang banyak. Makanya penting. Jadi sekarang kan muncul banyak paham. Sidrap itu yang besar sekali. Kemudian saya lanjut. Iyaro sitongenna Nabitta, engka istilah dalam tasawuf. Alena pammulang ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge. Jadi, iya pancajie pertama Nuru Muhammad. Imonri mani ale mallahirenna Nabitta ipancaji. Iyanatu ampai alena pammulang ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge. Makanya Nabi Adam itu bersalawat, nasaba dia melihat Nuru Muhammad itu. Malaikat bersalawat kepada Nabi. Padahal Nabitta belum jaji secara lahiriah. Makanya yang pertama itu adalah Nuru Muhammad. Ayatnya mana? "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Itu ayatnya. "Qad ja'akum minallahi," telah datang dari Tuhanmu, nurun, nur, wa kitabun mubin, dan kitab yang nyata. Imonri kittae, imonri korangnge. Taurat di belakang. Yang pertama adalah nur, Nurun Muhammad. Itu ayat yang dijadikan sebagai dalil tentang ayat Nurun Muhammad. Makanya ada tujuh mukjizat kelahiran Nabi itu. Jadi ero Nabitta jaji, engka pitu mukjizatna dan tidak dialami oleh yang lain, hanya Rasulullah. Yang pertama, pintu langit semua tertutup, sehingga jin itu tidak bisa mencuri informasi, liyastariquna sam'ah. Itu dalam kitab. Jadi, de nulle menre minnau informasi. Itulah yang dipakai tukang tenun, yaitu napake sanroe, yaitu napake pahipnotis, itu ilmunya semua. Jin yang mencuri informasi, kemudian dikejar oleh malaikat. Tapi pada saat Rasulullah lahir, semua pintu langit ditutup. Kemudian yang kedua, api di benua Faris, onronna tauwe massompa, masyarakat Majusi itu padam. Padahal itu tujuh api, satu di tengahnya, itu tidak pernah padam. Namo maga ladde'na bosie, namo maga ladde'na angingnge, de nengka napadde. Tapi pas Rasulullah lahir, maka api itu padam selama 7 hari. Simak ya. Mudah-mudahan kita hafal. Saya pelajari sama gurutta Senur itu di Biren, di Aceh. Itu 10 tahun lebih yang lalu. Begini, makkeda gurutta, ada mukjizat ketiga, pojok Ka'bah, empat sudut Ka'bah itu mengeluarkan suara. Dan itu diakui oleh para orang-orang Yahudi pada waktu itu. Wettunna jaji Nabitta, engka sadda massu okko sudu'na Ka'bah. Sadda nangkalinga tauwe, tapi degaga tau mabbicara. Suara itulah yang lahir bersama Rasulullah. Engka tu patteppuanna tau panritae riolo. Sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Magai, Iya ko lette bola bari tauwe naiya tu nabaca, namo natunu api bolana de to nanre api. Itulah yang dipakai gurutta Kiai Halil Bangkalan. Akkatellui natunu Balandae bolana de nengka nanre api. Tadang api okko pangatai de name makkanre. Magai? Karena itu yang dibaca menurut ulama kita, itu yang dibaca pada saat mendirikan pondoknya. Tengngerang ya. Di pojok pertama, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Di pojok kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa." Di pojok ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rasul." Saya tidak lanjutkan itu. Itu rahasia. Makanya orang tua dulu narekko lette bola barui, bang empat sudut rumah. Makkogaro ko baru. Bang okko sudutna bola. Sebenarnya azan itu hanya untuk menutupi ayat itu. Apa iya ko nabaca iyaro aya'e nakkutanatta makkeda aga baca. Iya ko bangi de nakkutana tauwe. Nasubbui paddissengenna. Tapi mega tau battongeng mani dena napahang. Ah, itu dijelaskan oleh para ulama. Itu di pojok kanan pertama, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Pojok kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa." Di pojok ketiga, "Laqad ja'akum." Kemudian keempat, "Ya ayyuhar rasul," kemudian masuk ke tengah sholat sunat hajat dua rakaat, baca Alam Nasyrah satu kali, Alam Tara Kaifa satu kali. Baru baca ayat kursi, tapaccenneri bolata. Makkeda gurutta, iya tu bola, de nenreki panga, de to nanre api. Itulah yang dipakai ulama dulu. Tapalani. Depa tapalai. Ah, kalau tidak hafal, saya ambil satu ayat khusus yang di sini. Laqad ja'akum, dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Ayat 128, 129, surah ke-9. Dalam tafsir As-Sawi, ada itu tafsir kecil yang 1300 halaman. Itu tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi mengatakan begini, siapa yang membaca, ini berdasarkan hadis Nabi dari Imam Daruqutni, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah di waktu pagi dan petang. Makanya ada yang baca sesudah sholat subuh. Engka bacai pura assara, engka to bacai pura mangaribi. Karena petang itu areweng. Ya ko makkedaki areweng, ya na pura assara arewenni to. Ah, sampai sebelum masuk waktu Isya. Makanya ndak usah permasalahkan. Engka mau tahu, baca sudah asar, benar, karena itu petang. Baca sudah maghrib, juga benar, karena itu juga petang. Ini toh. Jadi dua tu onronna. Ah, kalau kita buka dalam kitab Tabaqatus Syadziliyatul Kubra, baca sesudah sholat maghrib. Baca sudah sholat maghrib. Ah, tapi kalau kita baca di kitab yang lain, itu mengatakan baca, makna bi sholawatin Nabi itu mengatakan baca sesudah sholat asar. Jadi ku ya keke ronri baca, yang penting arewesi baele. Akkasiaga tujuh kali. Aga barakkana, tidak akan mati orang itu selama dia masih bisa membacanya di waktu maghrib. Iyanatu nalatai pappalampe sunga. Iya ko engka tau malampe umuru'na ko kampotta tana-tanaiwi. Aga amalanna. Biasanya tiga. Yang pertama pada saat Idul Kurban. Sebelum nagere imangnge karobae, sapi karobana, napalenna tu imangnge pisona ku yawana allonna sapingnge melo igere. Iyapa nalai narekko purai nabaca, nappa napenre, napalennai. Pada saat itu kita berdoa, "Eh Puang, tapalamperi umuru'ku tasempoyang adalle kudapi makkaroba tau peameng." Makkeda gurutta, "Iyako de' topa nammitti darane tolo-koloe muillau doang ko ri Puang Allah Taala, ko maggessai pisoe, yoloi lettu iyatu naiya mitti'na, silettukengngi pahalana karobamu." Iyatu doa pappalampe sunga. Yang kedua, sujud terakhir, rakaat terakhir pada tarwi terakhir. Sujud paccappurengnge okko tarawe paccappurengnge, tillauwi okkoro tadapi tarawe pammulangnge tau peameng. Itu doa pappalampe sunga. Yang ketiga, laqad ja'akum. Engka mopa ciddi tapi de' wappagurungngero. Nah, ero. Iyami tellue, namuya mega toni. Ya. Sebenarnya, laqad ja'akum itu, magi nibaca kapitu. Engka to baca kasera. Saya dapat di kitab lain ada yang bahas sembilan kali. Gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura itu sembilan kali. Gurutta Kiai Haji Muhammad Tahir, Imam Lapeo itu sembilan kali. Kenapa diajarkan sembilan kali? Itu dah ada rahasia khusus. Narekko engka anak-anakta betta ladde, baca sembilan kali. De nulle bali-bali tomatoanna. Itu barakka. Baca laqad ja'akum sembilan kali. Guru-guru di madrasah, di pondok pesantren baca sembilan kali supaya murid tidak nakal. Nah, itu. Jadi, itu barakka. Sebenarnya kan ada juga itu mandi sembilan. Aja na paggurungngi ro dio sera. Ini yang ini cukup laqad ja'akum yang langsung ada ayatnya. Engka si matu makkeda bid'ah. Karena itu mandinya para wali di hari Jumat. Jadi cukup pakai saja dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Ya bawang na tabaca. Kapitu ko ele, ko pura massempajang subuh tabaca kapitu. De nakennaki petenna ko lino. Fitnah dunia tidak kena. Yang kedua, de nakennaki musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpa itu diangkat ke langit. Kemudian yang ketiga, dia akan dipanjangkan umurnya. Kemudian yang keempat, iyatu tauwe toli masagena pappeneddinna, dimudahkan urusannya. Kemudian yang kelima, dia akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Yang keenam, dia akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Kemudian yang ketujuh, dia akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Itu janji Nabi kepada umatnya yang membaca. Engka tu istilahna, engka makkeda dua ayat yang hilang. Itulah laqad ja'akum yang dimaksud. Yako makkedai simakna tau panrita, berarti itu juga yang dimaksud. Cuma beda penyebutannya ketika ulama menyebut. Engka makkeda simakna tau panrita, engka makkeda dua ayat yang hilang, itu sama. Jadi ini penting. Makanya iyanaro taamalkan. Ko degaga tapala, cukup laqad ja'akum. Ya toh? Ini laqad ja'akum luar biasa, Pak, Bu. Tapala iyaro, Bu. Nah. Tapi yang paling bagus, ko meki baca laqad ja'akum, baca di sholat duha. Tabaca ko sempajang sunnah duha. Ini laqad ja'akum. Baca tujuh kali dalam sholat sunnah duha di rakaat pertama. Ayat kursi tiga kali, rakaat pertama, rakaat keduanya baca laqad ja'akum ini tujuh kali. Di dua rakaat pertama sholat sunnah duha. Itu. Makanya kalau kita buka dalam kitab Hasinatul Asrar, itu kan beda. Kadangkala kan ada itu ada hadis. Saya sempat kemarin cari di mana dalilnya ini. Siapa ulama yang menyampaikan? Kan ada hadis begini, Imam Al-Jaisi itu menyampaikan begini, siapa yang sholat dua rakaat sebelum sholat subuh, maka itu lebih besar daripada dunia dan isinya pahalanya. Itu berdasarkan hadis Nabi, "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Tapi ini hadis tidak stop di situ. Ternyata dalam kitab Hasinah itu disampaikan begini, siapa yang membaca pada rakaat pertama Al-Kafirun tiga kali, rakaat kedua surah Al-Ikhlas tiga kali, maka pahalanya sama kalau dia bersedekah emas seperti bumi besarnya. Iyanatu nakkeda raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Narekko iya yala panguppu e, jadi tidak sembarang surahnya. Yako massempajang sunna subuki, iyaro tala panguppu. Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali rakaat kedua. Pada ko massidekkaki ulaweng pada rajanna lino. Itu ada dalam kitab Nahjul Balagah Imam Ali. Nah, ini penting. Makanya beda toh? Beda. Dalam kitab Hasinatul Asrar, siapa yang membaca Alam Nasrah pada rakaat pertama, Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, pada sholat sunat sebelum subuh, maka dia tidak mati hingga masuk waktu maghrib. Kega meta pake? Pappalampe sunga atau timbangannya besar. Ada ulama gabungkan, rakaat pertama baca Alam Nasrah satu kali, baru baca Al-Kafirun tiga kali. Rakaat kedua, baca Alam Tara Kaifa satu kali, baru baca Al-Ikhlas tiga kali, supaya kau dapat dua-dua. Itu dijadikan wirid. Tuh, kega meta jama idi mani bawang. Makkeda iya de apa ne rupake Pak Ustaz? Inna a'taina mina qul huwallahu, silahkan. De ya ubaca surana Pak Ustaz, de na marigaga lakuttu. Ya, tidak baca surah dalam sholat tetap sah. Karena bacaan surah cuma sunnah. Cuma deni nawedding to makkeda nigi-nigi to massempajang, de nabacai surae, salai sempajanna, tidak. Makkedami rogi, tapi aja takkeda de namarigaga. Makanya banyak guru agama itu yang keliru. Sunnah dilaksanakan dapat pahala, tidak dilaksanakan tidak apa-apa. Anaknya tidak sholat sunat. Kenapa? Tidak apa-apa. Itu keliru, Pak. Mestinya sunnah dilaksanakan dapat pahala, tidak dikerjakan rugi. Bukan tidak apa-apa. Nasaba engka pahala yang dibuang. Kan rugi toh? Rugi. Bukan tidak apa-apa. Wajib dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan berdosa. Cocok nih. Sunnah dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. Ih. Ini yang kadang keliru. Siajanna maccarama. Sudah hampir 2 jam ya. Saya mau maaf karena ada acara di perbatasan Bone. Jadi saya harus tepat waktu ya. Harus jam 2, harus saya tinggalkan tempat masjid ini. Jadi kemudian saya lanjut. Jadi ini kan sholat. Makanya namotu sempajang sunat duha, Pak, de tona pada. Dikerjakan dua di awal waktu, kemudian empat di akhir waktu, itu beda. Dengan dikerjakan langsung empat, baru diambil dua terakhir, itu beda. Itu ndak sama. Saya sudah buka hadis-hadisnya. Saya punya kitab, itu kitab hadis, itu yang paling lengkap. Itu dalam ensiklopedia hadis Nabi. 600.000 hadis di dalam. Saya khatam tiga kali itu, baca berulang-ulang. Sampai orang mengatakan ada hadis lemah, ada, saya baca itu. Dan ternyata hadis tentang duha itu ada 30 lebih. Ada hadis qudsi tiga yang bicarakan duha. Makanya beda-beda itu, Pak. Siapa yang melaksanakan dua rakaat sholat sunnah duha, maka itu adalah sedekahnya tubuh. 360 potongan tubuh, dua rakaat sholat sunnah duha, kata Nabi, itu adalah tanda kesyukuran. Makanya makkeda gurutta, sempajang sunnah duha dua rakaat pabbura uttu. Sedekahnya tubuh. Jadi, ko engka tau de nassempajang sunnah duha, termasuk orang yang kufur nikmat. Magai? Karena Allah berikan hak pakai, tapi dia tidak syukuri. Iyatu watakkale hak pakai, bukan hak milik. Hak pakai. Alis lurus, jangan dikasih bengkok. Karena hak pakai. Bisa nih, Bu? Ndak boleh. Alis bengkok, jangan dikasih lurus. Karena hanya hak pakai, bukan hak milik. Baju hak milik, silahkan model sedemikian rupa. Alis jangan ikut dimodel. Banyak perempuan lurus, dia kasih bengkok naik ke atas. Itu ndak boleh, karena yang memberikan itu marah. Makkeda upinrangemmo, aja murubai. Ndak ada milik kita toh. Telinga ada tapi kadang pendengaran hilang. Mata masih ada melotot tapi kadang pandangan sudah kabur. Itu karena hak pakai, bukan hak milik. Syukur itu. Kapo makkunrai kellu pale ku menre. Nah, ini jadi masalah. Tapi itu gaga ko to? Alhamdulillah. Ini hati-hati ya, Bu. Dua rakaat. Di hadis yang lain masih dua rakaat. Nabi mengatakan, siapa yang sholat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kelak di hari kemudian dia tidak ingin menukarnya dengan satu ibadah umrah sempurna. Jadi massempajang sunna duha mi dua rakang, ya kokko sori monri de tamelo sele appalang umrah kacicang. Ini dua rakaat. Empat rakaat, beda hadisnya. Nabi mengatakan, siapa yang sholat duha empat rakaat istiqomah, maka dia tidak akan miskin hingga dia meninggal. Coba beda. Dua rakaat umrah, sedekahnya tubuh. Empat rakaat tidak miskin. Kalau orang mau kaya, baru dua rakaat duhanya ndak bisa. Karena ndak sampai. Ini penting. Enam rakaat, hadis qudsi. Bukan dari Nabi, langsung dari Allah kepada Nabi, tanpa melalui perantara. Allah mengatakan dalam hadis qudsi, "Siapa yang sholat enam rakaat di waktu pagi, maka dia akan masuk ke dalam surga melalui babu duha." Itu beda. Bukan empat, bukan dua, tapi enam rakaat. Pisahkan itu. Ini. Nah. Kalau delapan rakaat, pammase. Makanya banyak lakukan yang delapan rakaat. Nasaba nala manengngi pabbura uttu, asogireng, pintu suruga, pammase, dia lakukan delapan. Ulama hadis mengatakan batas maksimal sholat duha jumlah rakaatnya adalah 12 rakaat. Ulama hadis, ulama fikih mengatakan maksimal delapan. Kenapa berbeda ulama hadis dengan ulama fikih? Dalam hadis ada mengatakan, siapa yang sholat 12 rakaat sholat sunat, maka banallahu lahu baitan fil jannah. Dibangunkan istana di dalam surga. Ya, makanya, iyatu tau panrita maddupa-dupang, engka tau panrita pattasawufu, engka panrita tafsere, engka panrita fikih, engka panrita haddese, engka panrita hikmah. Saya pernah pelajari ilmu hikmah di Kediri, Pak. Itu jalan kaki di atas air. De' nalabu. Jadi engka tu puasa ipigau 70 hari dan tidak makan makanan yang bernyawa dengan zikir tertentu. Tidak boleh memotong rambut. Makanya banyak orang Jawa itu yang gondrong. Itu gondrong hizib namanya. Itu nanti baca 1000 kali surah Yasin baru bisa potong rambutnya. Ada yang sampai 4000 kali baru bisa potong rambut. Itu ilmu hikmah. Itu berjalan di atas air tidak tenggelam. Saya dites empat kali selalu tenggelam. Makanya saya pulang. Ndak bisa lolos. Makanya ada orang itu tidak makan ikan, tidak makan, hanya kadang telur dia makan, dia makan nasi putih, itu ada. Kenapa? Karena itu ada puasanya. Itu ilmu hikmah. Ustaz Danu itu ilmu hikmah. Bisa mengobati jarak jauh dengan menggunakan khodam. Tapi kalau mau tahu dia tidak bisa obati, balik celana dalam. Baru telepon dia, dia tidak bisa obati. Karena hipnotis tidak bisa berlaku di situ. Itu ilmu, Pak. Itu. Itu. Saya dapat karena saya pernah pelajari. Nah, ini. Ya, makanya ada. Engka mana, Pak, dissengenna, Pak. Tasawuf beda. Kalau sufi bicara, jangan sembarang. Karena dia pakai simpel, kalimat simpel. Ya, ko de' missengi hakikinna aja mujama. Makkoro biasa. Tapi mega tau de' natasawufu, nangkalinga mi te napalettei. Naseng makkadaro tumbang lalinromu de' gamu lolong akko de' misseng ise'na sempajang. Padahal alena de' to nisseng. Kan banyak to. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Iya ko engka tau makkeda makkadaro tumbang lalinromu de' gamu lolongang, rata-rata tau mabbicara makketu tau de' nassempajang. Itai, tau de' nassempajang. Saba' iya ko tau makanja pahanna de' napodangi te makkotu. Kecuali mappangewangi na wedding napodang. Iya. Tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko iya anak de', wala rippana. Iya ko makkeda makkadaro tumbang lalinromu de' gamu lolongang. Podangi makkeda tenniaga pe pallolongang kongka na bellang. Amma kotu. Nappa makkeda gurutta Kali Sidenreng, yang penting mujamai nak, nisseng Puang Allah Ta'ala kemampuanmu. Nanti kelak kau diberikan syafaat. Yang penting massempajakko. Nappa makkeda gurutta, itimbang makapae tanritimbang anu de'. Iya ko engka mujama engka mutajang. Iya ko de'ga mujama de'ga rennuangeng. Coba. Onro lomona tau panritae, Pak. Saya sering ceramahkan ini kalau masuk ke desa-desa. Onro lomona gurutta. Iya ko engka tau de' nassempajang nasaba de' napalai bacana sempajangnge, suroi paggurui lima baca. Lima nabaca tapagguruangngi. Nomoro siddi Allahu Akbar, nomoro dua Fatihah, nomoro tellu sahada, nomoro eppa salawa, nomoro lima bere selleng. Iyamitu wajib baca ko sempajang. Selain itu sunnah. Doa iftitah sunnah. Bacaan surah sunnah. Bacaan ruku sunnah. Bacaan tokko pole ruku e sunnah. Yang wajibnya adalah rukunya, bacaannya sunnah. Tokkongnge wajib, bacaanna sunnah. Sujud e wajib, bacaanna sunnah. Tahiyya e dua mi wajib, sahada mi na salawa. Bere selleng lo atau e wajib, lima mi baca wajib. Allahu Akbar, Fatihah, sahada, salawa, bere selleng. Engka ga tau okko Barru de' napalai? Engka ga? Iya ko engka tasuroni mate bawang. Makkeda gurutta, iya ko de muapalai rakanna, sianrakang loro, sianrakang asara'e, loko mabbere jama. Iya nakampa imangnge, kampa tono. Itu yang paling simpel. Daripada de mujamai. Makkeda siddimi sura muapala, Fatihah mi bawang, baca kedua. Bacaan pertama wajib, bacaan kedua surahnya. Boleh diulang. Itu mazhab Syafi'i. Maka lomo sempajangnge, Pak. De tapala tahiyatul mubarakatuh kalbani, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai. Yang lain itu sunnah. Makanya, degaga sempajang ngessa ko de nassalawat lo Nabitta. Degaga paddoangeng lettu ko Puang Allah Taala karena pintu langit tidak terbuka ko de nassalawat lo ri Nabitta. Degaga deppu-deppungeng nillau doangeng malaika e mabbarakka narekko de nassalawat lo ri Nabitta. Iyanatu ampai, yang penting sipuluki tau kanja'e, sipulungi lao mappangajiang, namo matinroki, de namarigaga. Tama masigi mangkalinga pangajiang matinro, de namarigaga. Magai? Nasaba makkedai malaikae, "Eh, Puang, engkaro yanui, lao sigaru tau mangkalinga carama, tapi matinromi." Makkedai Puang Allah Taala, "Matinroi okko tangngana tau amaseiye, jadi saya rahmati semuanya." Makkedai tau panritae, "Sukkuru'no ko koni masigi matinro daripada ko tangngana pabotoe." Begitulah lembutnya hati ulama dan itulah yang dilakukan oleh Rasulullah. Ketika dilempar di Taif, naturung Malakul Jabal, "Eh Muhammad, illau meko Puang Allah Taala, lau wakka ya bulue, lau rempaka maneng ero te." Maka Nabi te jolo, "Aja, saya datang bukan untuk memusuhi dan membunuh. Iya ko de ulle pasellengi anakna pa matu, iya ko tannia anakna appona pa. Kalau tidak bisa, nanti keturunan-keturunannya." Barakka'na paddoangenna Nabitta, tidak ada Kristen yang tinggal di Taif hari ini. Di Mesir ada Kopkit. Ya. Makanya Taif selamat karena doanya Rasulullah. Bayangkan itu, Pak. Yopo idi nakapere, bunuh, Allahu Akbar. Wah, ini jadi masalah. Ini karena tidak tahu hukum. Terakhir. Ah, itu cedde mani, cedde mani menne. Gitu. Ini terakhir. Saya wasiatkan begini. Sebenarnya, iya tu salawat, Pak. Saya dapat talakki salawat itu dari gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan, Sumatera. Saya belajar tasawuf itu hampir 20 tahun. Tapi tidak khatam. Karena saya tanya sama gurutta, "Ya ko meloka tembus untuk tasawuf berapa lama?" Dia mengatakan minimal 40 tahun kau harus tinggal. Istilahnya itu standar minimal 40 tahun. Kenapa? Sebenarnya engka tau, Pak, 3 tahun dia sudah tembus. Karena ilmu itu ada yang diijazahkan hanya untuk amalia, ada ijazah mursyid. Tapi saya tidak mau, karena itu berat. Makanya itu gurutta saya pelajari betul ulama yang saya tempat itu. Kami to pesan gurutta biasa Senur. Makkeda iya ko meko magguru tasawufna, lihat gurunya. Mursyid yang paling penting, karena mursyid itu tidak dipilih tapi diangkat. Itu diangkat bukan karena ibadah, tapi diangkat karena kedudukan di sisi Allah. Jadi jallo memang tomi tu. Iya makkeda gurutta, ya ko meko misseng, ini di luar konteks ya. Ya ko meko missengngi makkeda guru pattasawufu tongeng, tellu ciri-cirinna. Nomoro siddi, ko engka gaga me muakkutanang, attokangngi ati, muakkattai lettu, ya ko depa muakkutanangngi napodakku, berarti tau tembus iya tu. Yang kedua, accioko massempajang okko monrinna. Iya ko de muajjenne massempajang naissengngi makkeda de muajjenne, berarti tembus iya tu. Itu. Jadi ada gurutta itu termasuk Kiai Halik Hasan itu tembus. Saya tidak berwudu baru pas di saf terakhir, paling sudu. Pura mabbere selleng langsung makkedde. Najallo santrinna dua, kau keluar berwudu, keluar berwudu, sama itu yang baju putih keluar berwudu. Saya yang ditunjuk. Nasaba wattu engka metto de wajjenne utama. Untuk tes bahwa apakah dia tembus atau tidak. Dan ternyata betul. Makanya menembus untuk mursyid itu berat. Yang banyak itu ya amaliyah, amaliyah. Ya gurutta Senur, Bu, saya perhatikan itu, saya hampir 2 tahun tinggal sama beliau, saya perhatikan. Jarang mopa tau panrita uruntu pada-pada. Bahkan saya mengatakan belum ada yang saya dapatkan seperti itu. Gurutta itu ya napura matinro sampai jam 9 itu, 9.30 dia sudah bangun. Iya ko moto itu tudang cinampa, kemudian dia sholat. Iyapa napaja ko melo itama subuh. Dan amalia beliau itu berat kita ikuti. Nasaba napasang meto. Iya ko jokka ko muakka aja tau mubaca Allah. Iya ko makka aja biung baca Muhammad. Iya ko tudako, iya ko passu nyawamu baca Allah. Iya ko mugettang itama baca Muhammad. Aja mupasilapasangi sikire napasang. Itu riadahnya itu luar biasa. Kemudian, depa nengka tau runtu pada hati-hatina. Sandala'na pole bolana, gangkami palla'na masigie. De napattarui tama masigie. Iya name tama masigie, engka sandala'na koro nataro, dan itu yang dia pakai masuk untuk simpan di depan pintu masjid baru masuk. Iya ko rewai matu pole masigie, nataro siro sandala'na, majjulekka ko pakaranganna masigie, nalasi sandala'na saliwa. Siapa nataguri itu? Pak Kiai, maja naki pasisele-sele sandala, tenna ciddi natapake pole bolata lo masigie. Aga jawabanna? Iya tanana masigie na timbunang nassumbangeng tau. Iya ko maddekke ko pala'na sandala'ku de ulle pertanggungjawabkan ko olona Puang Allah Ta'ala. Itu kehati-hatiannya beliau. Iya idi ko kampota awona masigie pangata'na bala bola. Nah, jadi masalah. Gurutta itu hati-hati sekali. Tuh, dan saya tidak pernah melihat kakinya beliau. Makkeda ajena ko tudang tidak pernah kelihatan kakinya itu. Itu kehati-hatian. Tapi barakka'na beliau itu 100 hari melona mate napoda memenna. Makkeda de udapi Idul Adha iyana, esso Juma umate de udapi majjuma. Iya ko meko dapi wujuko so Kamisi mulaomi, iya ko Juma de mudapi itu. Dia sudah sampaikan, itu 100 hari sebelum meninggal. Gitu. Jadi engka memang to tu to ibukkareng aga-aga ko Puang Allah Ta'ala karena kedekatannya. Iya. Itulah yang berwasiat, aja nak mulai patteme ko WC na masigi, aja lalo. Aja mulai pajjambang ko WC na masigi, sappa ko bola monroi leppang. Aja mulai leppang. Magai WC masjid airnya itu sedekahnya orang. Anu nassumbangeng teh. Listriknya masjid yang bayar. Iya ko leppa ko tu na leppa mo carepai masigi napa ko made. Kalau dalam fikih Imam Syafi'i makruh hukumnya buang air kecil di masjid. Apa yang dilakukan supaya tidak makruh? Ajjenneki jolo napa made. Supaya melakukan sunnah. Itu solusinya dalam fikih. Jadi ko leppagi WC na masigi jambang, ajjenneki jolo napa made supaya kita melakukan sunnah, tidak melakukan makruh. Iya ko pattasaupu jangan. Itu hati-hatinya, Pak, Bu. Itu. Jaji marejji memang. Tapi aja na tau lai jolo yaro, ya na pikki-pikki itu. Cukup pikki-pikki saja ini. Saya ndak usah ambil yang terlalu berat, kecuali ada yang umur 40 ke atas memang itu kayak gurutta, Pak Imam itu luar biasa. Jadi memang di sini kita ada yang tembus. Saya punya khatam salawat begini. Coba kita bisa nukan, dengarkan saja. Mudah-mudahan saya bisa ijazahkan ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atau kita baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Bacanya saya tidak ijazahkan. Yang diijazahkan kenro ipalettu paringerrangnge. Allahu Puang Allah Ta'ala, masolli Puang Allah Ta'ala, ala Puang Allah Ta'ala mopa, makkadapi Muhammad nappa tapalette lokko nabitta. Itu cara bersalawat. Biasa idi ko massalawaki baca bammi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, Allahumma salli. Padahal iyatu paringerrangnge Allahu Puang Allah Ta'ala, masolli Puang Allah Ta'ala, ala Puang Allah Ta'ala. Iyapa tapalettei pole ko Puang Allah Ta'ala lokko nabitta makkadapi Muhammad. Iyanatu makkada alengngi onroanna muteppue, mupahadere'i monroie makkiring. Itu na masuk. Tapi aja no bahas maneng, cukup sampai di situ. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.